potencjalnie możemy zrobić kolędę, bit kolędowy, bit świąteczny. Zrób drillową kolędę. Można by to ogarnąć, ale drillu mi się nie chce robić. Mógłbym bardziej kurwa przydupcyć jakiś trapik. Ja trapik sobie szanuję. Dobra, BPM. All I want for Christmas BPM. Jakim BPM jest? 150, okej? Okay? 150 jestem w stanie coś skleić. Nie gwarantuję, że to będzie dobre, bo tak jak mówię, ja to robię po raz pierwszy i to robię na streamie, więc jakby musicie dać mi tutaj trochę żyć pod tym względem. Christmas song scale. Uwaga! Oglądnijmy krótki tutorial, co powinniśmy mieć na względzie. Tak, oglądam teorię nut świątecznych, okej? Okay? Chcę podejść do tematu na poważnie, zostawcie mnie w spokoju. Zaraz się wkurwa i to sampluję po prostu. I tyle będzie zrobienia melodii własną ręką. White Christmas. Kurwa, bałem się, że jeżeli chcemy w tym roku białe święta, to musimy pojechać wszyscy na targówek. Okej, okay, czyli mamy się trzymać w ryzach jazzu po prostu, jeżeli chodzi o jakby kategorię muzyczną. Kurwa, nie zrobisz mi hitu z 20-lecia, także napierdalaj losowe nuty i wyjdzie. Pewnie tak wyjdzie, finalnie. Dobra, już więcej się nie dowiem. To jest tyle, co chciałem, to już mam. Czyli C major, po prostu mogę po prostu na tym skończyć. Nie robiłem praktycznie w ogóle w życiu majorowych, szczęśliwych bitów, więc jestem w ciekawy, jak to wyjdzie. Dobra, czyli mniej więcej coś takiego. Mamy BPM 150. Brzmi jak dzwony kościelne, no to mają być belsy, to mają być dzwonki. To zrobimy kurwa świąteczną melodię, także no. Później melodię ustawimy, najpierw korcy. Chyba, że zaczniemy od melodii, bo to też w sumie... Tylko, że to już jest za bardzo Mariah Carey, w sensie to jest no prawie 1:1. Ja mówię, to jest... ja eksperymentuję, nigdy wcześniej nie próbowałem robić bitów kurwa w tym klimacie, więc... Jakby to... G-sharp może oddać. Też mi się wydaje, że G-sharp może oddać, ale to możemy podmienić pod sam koniec. Najpierw zróbmy szkielet jakby tego, jak to będzie wyglądało i dopiero później kminimy z tym, jak to finalnie, jaki to będzie oddawało vibe. Ogólnie belsy w analogu rzeczywiście są beznadziejne, ale możemy polecieć klasykę gatunku. Spróbujmy z Omni wziąć jakiś plak. To i piano może być dobre. Ja bym zrobił tak. Zostawię to póki co suche i ewentualnie później pododajemy jakieś tekstury do tego dźwięku po fakcie, nie? Czy mi się wydaje, czy kolędy z reguły są mega powtarzalne? Bo nie wiem, czy robić coś jeszcze z tą melodią. Ja bym ją zostawił w sumie taka, jaka jest. Szczególnie, że my nie robimy tutaj nie wiadomo czego. Kurwa, że mnie już kusi drumsy jakieś wpierdolić na to. Nie, dobra, jeszcze chwila. Zrób banger 20-lecia. Ja bym zrobił taką fuzję trochę, trapu z mimo wszystko kolędami. Co wy na to, żeby klasyka gatunku polecieć na flucie jeszcze jakimś? Ja tutaj muszę takie swoje signature smaczki dodać. Czy jakąś melodię fajną na tym flucie zagrać, żeby on trochę udynamiczniał wszystko. Zróbmy tak, później to flipniemy. Ja zrobię tak. Rozdzielę sobie już wszystkie te rzeczy. Próbowałbym wrzucić może efekt track i spróbować to jakoś pomodyfikować, żeby było trochę fajniejsze. To miała być kolęda swoją drogą. Miał być świąteczny i będzie świąteczny, uspokójcie się. Nie wiem, na jakie święta wychodzicie, u mnie zawsze coś takiego leci. Mam gdzieś one-shoty belsów. Zrobię hi-hat jakiś fajny. Żeby nie przeginać z tymi rolami też, żeby tego za dużo kurwa nie było. Saturn, właśnie kurwa. Zrobić z paroma nutami tej melodii. I co pierwsze splajsowaliśmy w tym, w splajserze. O! Ja wiem, co tu będzie pasować, kurwa. Happy Christmas. Coś na tej zasadzie? Happy Christmas. Dobra, coś na tej zasadzie, kurwa. Świąteczny beat XDXD. Jakby to jeszcze wpiąć na przykład pod Alter Boya któregoś. Happy Christmas. O
kurwa. Okej. Okay. Chyba ta teoria nut świątecznych nic ci nie dała. Kurwa, no chyba nie. Happy, happy. Teraz podłóż pod to diz nasze li... Ty! Ej, kurwa, ale w sumie... Kurwa, czekaj, ja to skleję, tylko po pierwsze potrzebuję tak. Niech mi kurwa za mnie robot wykona robotę, bo jestem leniwy. Spróbuję na to tuna wpierdolić. All I want for Christmas. Spróbujemy na soprano, zobaczymy. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Muszę z tym tunem podziałać. Ja nigdy się nie bawiłem w takie rzeczy. Nocy nie bywają spokojne. Będzie trzeba, to pójdę na wojnę. Na ulicy przyjacący krót mądry. Będę walczyć o zwrot moich wspomnień. Nie wiem, o co wam chodzi, przecież to jest lepsze. Regres jest, kurwa, to co, to jest jeszcze poziom niżej niż kurwa regres? Pierdole, niewychowani jesteście, ja wam kurwa takie bęgery puszczam, a wy tak mnie będziecie traktować? Pierdole was, nie robię już więcej muzyki. To brzmi jak 12-latek przechodzący mutację na chujowym autotune, czyli giga zajebista nuta, oby dalej, dzięki, Arnold wierci pała. Tak dobre, że aż muszę ściszyć do zera? Nie no, ja nie rozumiem, jesteście hejterami. Czy dumny z siebie jesteś? Bardzo. Prawie pasuje. Ty, ale czekaj, to nawet by pasowało. Stój. Ej, kurwa, a tutaj, pomimo tego, że to, ja tego nawet nie ustawiłem dobrze pod beat. Kurwa. Kurwa, poczekaj. Laskę napierdala w języku Simsów. I teraz to mi zestreczuj. Kurwa, też tak średnio pasuje, jak patrzę. Są sposoby, gdzie już zrobiłbym to, kurwa, 300 razy szybciej i lepiej, ale i tak się wolę męczyć, kurwa. Jeszcze tuna pod to podepnijmy. I teraz to wejście. Kurwa, ej, to nie jest złe. Nie czuję się dobrze, jakbyście się kurwa nie domyślili. To, że pasuje, nie znaczy, że jest dobre. I chuj ci w dupę, Kimi. Ja myślę, że wy i tak jesteście hejterami po prostu. Ja tutaj wam puszczam kurwa hity.